Ayun, kuha ka dyan, oh. Oh? Oh, ayun. Oh, good. Nice. Maliit pa lang, guys. Ayun. Maliit pa lang, oh. Wala na. RJ, good decision. Yoy! Yoy! Malaki yan. Laki mo yan. Yun! Okay, tilapia. Tilapia lang to? Yun! Hey! Oh, yes. Hey! Lagi! Yung isa akin! Pagkatapos ko kanina. Malit lang, guys. Ano lang. Hindi naman siya giant, pero good size na din, oh. Pwede na. Pero siya. Laki! Maliit lang, pero okay na. Okay. Ngarat. Okay. Sabihin pa yun. Gas na yan. Yun, oh. Fish agad na rin. Fish on. Ano? Okay. Kaya maliit lang. Okay. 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 Kain yung ulo dun. Kain yung ulo. Yung maliit. Okay. Okay. Okay, not bad.